Roedd gen i lot o ddisgwyliadau cyn prynu PlayStation VR. O'n i'n edrych ymlaen at y blockbusters mawr swmpus fel Battlezone yn gwthio'r system i'r eitha. Mae profiadau mwy sedate wastad yn gret hefyd fel George W. Bush's Beach Vacation 2017. Lle mod i wedi gwneud yr un yna fyny. Ond un gêm doedd yn sicr ddim ar fy radar i oedd Thumper, gêm lle da chi'n rheoli rhyw fath o chwilen o'r gofod sy'n gwneud i ffordd o amgylch un rollercoaster ar ôl y llall rwy'n trechu pen mawr dychrynllyd o'r enw Crackhead. Ond gwyli chi mae dyma fy hoff brofiad hyd yn hyn ar y PSVR. Mae'n siŵr gen i hyd yn oed mae dyma'r peth gorau mewn diwylliant poblogaidd i chwilod fod yn rhan ohono fo erioed. O'n i bai am, da chi'n gwybod, y Beatles. Felly mae'n cael ei ddisgrifio gan y datblygwyr drwy fel gêm Rhythm Violence, term eithriadol o amwys sy'n rhywsut yn cyfleu'r profiad chwarae yn berffaith. Does na ddim gwaed na thrais yn agos at y peth, ond drwy set VR yn enwedig, mae'r gêm yn teimlo fel ei fod yn ysgwyd eich corff a'ch enaid at y byw wrth i chi liwio'r chwilen ar hyd y trac yn neidio ac yn troi ac yn hamro botoma i gyfeiliant soundtrack techno gwych. Neu hard house neu acid house. Dwi allan o'n dymder fan hyn, folks. Mae o fel cyfuniad gwallgo o Guitar Hero a Wipeout sy'n rhywsut yn well na ma'n swnio. Ac ella bod hyn i gyd yn swnio braidd yn ormod i rhai o'na chi sydd ddim wedi profi VR o'r blaen. Mae'n cymryd eich hanadl yn sicr. Mae hefyd yn bosib chwarae heb VR, ond mae'n llawer haws efo'r headset na ar eich pen, rhywbeth nes i ddim sylweddoli tan i fi recordio clipiau ar gyfer y fideo yma. Da chi'n teimlo fel eich bod chi'n rhan o'r byd abswrd yma. Pob cornel o'ch blaen yn fwy ac yn amlycach, pob nodwedd o'r trac yn rwystyr, yn rhaid i chi fistroli'n bersonol yn ytrach na gola bach ar sgrin hanner ffordd ar draws y stafell. A'n teimlo fel bod yna jyst fwy yn y fantol. Mae yna broblema yma serch hynny mae'r gêm yn cynnig tutorial ar rei pethau, ond yn gadael pethau eraill yn ddirgelwch llwyr. Dwi dal ddim yn siŵr sut i fwnsio oddi ar y walia a hedfan yn urddasol drwy gylchodd gola hyd yn oed rwan, a dwi wedi gorffan y gêm. Na i fynd i'r bedd ddim yn gwybod debyg, a diolch hwnna at y rhestr o bethau dwi'n ei dyfaru. Eis i drwy hanner y gêm yn benderfynol o gael sgôr berffaith ym mhob lefel a chael y troffi platinum yna. Wel, mae'r plan yna di mynd allan o'r ffenast. Erbyn y diwedd mae Thumper just 3 anodd, sbiwch mewn difri calon. Ond dwi'n meddwl bod hyn yn wendid ar gemau rhythm yn gyffredinol. Dwi wedi teimlo'r un peth am bob un dwi wedi chwarae. Fy mai i ydi o. Fy mai i di bob un. Cyn i fi gael nervous breakdown, mae'n rhaid i fi wneud yn glir bod Thumper yn hanfodol os da chi'n berchen o'r declyn VR, a ddim yn ffôl hebyn chwaith. Mae'n amlygu be mae VR yn ei wneud ora, profiadau syml ond yn wefreiddiol ar yr un pryd sy'n troi'r cloc yn ôl ac yn berwi gemau lawr i'w hanfodion. Ella dydi o ddim i bawb, ond ychydig iawn o gemau sydd yn apelio at bawb wedi'r gwbl. Super Mario Brothers, Tetris, ac wrth gwrs, Super Mario Love Green Simulator 2. Mae Thumper allan rwan ar y PC a'r PS4. Cofiwch hoffi rhannu a thanysgrifio. Am fwy o drafod gemau yn Gymraeg, stigiwch efo ni. Dyma'r video8.com.